Ya hti na gaw Luka laika daw kaba 19 kaji 1 kaw na 10. Yesu gaw Yeriku mare de shang nna, dai mare hku ga lai sa wa nga ai. Dai mare e Zahkeu ngu ai kang hta agyi langai mi nga ai, dai wa gaw sut su ai wa mung rai nga ai. Yesu gaw kadai wa re ai hpe shi mu mayu nna, shi grai hkan chyan yu ai. Rai timung, masha wunawng chyat nga ai hte, shi gaw hkum nem kadun ai masha rai nga ai majaw, n mu lu wu ai. Dai rai nna, shi hpe mu lu hkra, shawng lam de kagat sa nna, lakum hpun hta lung dung nga ai. Yesu gaw dai lam hku lai sa wa nga ai. Yesu dai shara de du jang, dap mada yu nna tsun ai gaw, "Zahkeu e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na a nta e manam na nngai," ngu wu ai. Shaloi shi alawan yu wa nna, kabu gara ai hte Yesu hpe hkap hkalum la wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu hpe mu mayu ai Zahkeu a lam hpe na chye lu ga ai. Dai ni anhte masin salum, san tsawm hkrak ai marai lahkawng a lam hti la lu ga ai. Langai gaw Elizabet hte Zahkeu yan rai nga ai. Shaning law law n tara ai hku nna, ahkun hkang se hta nna, kanbau bungli galaw nga ai Zahkeu gaw, hpang jahtum e shi a myit kraw hta Madu Yesu hpe mu mayu ai myit katu wa nna, Yesu hpe hkan tam wa ai re. Shing rai shi gaw Madu Yesu hpe mu lu na matu, masha wunawng kaba hpe tawt lai ai hpun langai mi a ntsa de lung mat wa ai re. Ndai lam gaw shi Madu Yesu hte bai hku hkau matut mahkai mayu ai, shi a jet ai ra sharawng ai myit nan rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw Zahkeu hpe e, shi a nta kaw manam na ngu nna hkye hkrang la ai lam gaw, dai ni ndai nta kaw du taw nga sai ngu tsun ai mung rai nga ai. Zahkeu gaw shi a prat hkrun lam de e Karai Kasang hpe bai hkalum shaga la ai hte, shinggyim masha atai sa la sai Karai Kasang gaw kabu gara ai hte shi a nta de shang wa ai. Madu Yesu mung Zahkeu hpe kabu gara hkap tau la let e, ahkun hkang se hta ai prat kaw nna, dingman dinghpring ai prat asak hta bai hkawm sa shangun nu ai. Zahkeu hpe mung myit masin kabu gara tsawm htap ai, tsawra myit a tsap prat hkrun lam hta hkawm sa chye hkra, shading sharai ya nu ai.